Assalamualaikum guys, hari ini hari Senin tanggal 8 Januari. Aku lapar banget dan aku udah belajar beli pecel. Ini pecelnya harganya 9.000 sama kerupuknya 1.000, jadi harganya 10.000. Cuman ini tidak ada sendoknya, bingung deh makannya. Pakai daun pisang aja kali ya. Apa itu? Oh, absen. Karena kan masa aku muluk, kayak kerupuk aja makannya. Ini pecelnya isinya banyak banget. Aku liatin ke kalian. Mau cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Rp9.000 doang harganya, murah banget. Karena tidak ada sendok, kita sendokinnya pakai kerupuk aja. Nih, lanjut kita makan pakai sendok kerupuk. Tahu sama tahunya doang. Kurang pedes, tapi enak. Pepaya. Mulai pedes guys. Lontong tahu pakai kerupuk. Sayur. Kerupuk, tahu, nasi.